Ib tsoom phooj ywg cov saib hmov thiab tshua na, no ces yog ib pob tshuaj kuv yuav pem sab Los Tsuas los na, ntawm tus txiv hlob Ntsuab Vaj Xyooj na, yog cov tshuaj mob tais leeg na. Ces xyoo 2022, 2021, 2022 ces kuv mus ua hauj lwm rau tom Has Nois ces lub sij hawm ntawd ces muaj mob COVID ces kuv rov qab mus tsis tau tos ces kuv rov qab los nyob pem tsev ces ib yam kuv ua hauj lwm online xwb na yom. Hauj lwm online xwb ces kuv ho zaum ntawm lub rooj tab sis kuv zaum caws ob sab ko taw no rau saum lub rooj ces no no thiab ces kuv mob thiab ua ntej ntawd ces kuv yeej mob mob rau kuv sab duav, kuv lub duav no nqis rau sab ntsag na yom, rau sab ceg xis no ces yeej koj yog koj zaum tsheb xwb ces koj zaum ib pliag xwb ces koj yeej ib tig, koj mas koj thiaj rov qab no, koj thiaj rov qab zaum rau tsheb. Ces twb mob mob ntawd ces sij hawm ntawd ces muaj mob kuv mus tab kawg tom Việt Nam ces muaj, thaum kuv mus tod ces kuv ib yam mob, muaj mob COVID ces kuv tsis raug mob tab sis muaj mob COVID ces kuv ho los nyob ib yam giãn cách xã hội ces kuv ho tsis tau rov qab mus ces kuv mob li ntawd ces kuv ho mus yuav cov tshuaj tshawb tshawb ces kuv thiaj nrhiav pom ces yuav tau txiv hlob Ntsuab Vaj cov tshuaj no coj los haus na. Thaum ntej kuv yuav ces yog 10 pob, kuv yuav 10 pob los haus ces kuv haus tas xya pob xwb ces dhau ntawd ces 30 tháng 4 thiab 1 tháng 5 xyoo 2022 na, ces kuv rov qab mus Hà Nội ces kuv haus tas xya pob xwb ces kuv haus tas muaj tsib rau pob xwb ces kuv rov qab mus Hà Nội ces kuv haus tas ntxiv ntawd thiab ces tag nrho xya pob, kuv yuav 10 pob tab kuv haus tas xya pob xwb ces kuv zoo na. Ces no lawv yog ib yam cov ib bác sĩ cov kws kho mob yeej tsis pub, yog tias mob li ib yam peb mob no ces yeej tsis pub no, yeej tsis pub hais tias kom koj yuav mus ntaus ncaws yas pob tej, ntaus moov ncaws moov tej hnyav ua tej ho hauj lwm hnyav ces nws tsis pub na yom. Ces kuv mus điều trị tau ze ib hlis cas ces tsis zoo thiab ces kuv mus ho los mus tshawb lawv cov tshuaj no ces kuv yuav cov tshuaj na. Ib yam kuv hais rau nej hais tias kuv tsis yog tus muag tshuaj, tab tom ntej no yog tias sawv daws yuav no ces kuv tiv tauj rau txiv no hlob Ntsuab Vaj ntawd ces kom nws xa los xwb na yom. Pob no nyuam qhuav xa los na, pob no nyuam qhuav xa los xwb ces yog no yuav luag qhib saib thiab puas muaj ib yam, puas muaj 12 los thiab. Xa los xwb ces kuv ho tsis tau muab thuav saib thiab. Xa los xwb ces kuv tau muab thuav saib, kuv muab thuav peb saib na, muab thuav peb saib thiab. Nco qab mloog kuv mam li qhia no cov tshuaj no rau nej na, cov tshuaj no nws muaj li cas haus thiab nws haus li cas na, ces kuv mam qhia rau nej na. Cov tshuaj no ces nws muab los kawg li os. Tshuaj no ces ib yam tshuaj ntsuab tshuaj ntoo coj los rhaub haus xwb na cov no na. Cov no ces coj rhaub haus ces koj haus, cov koj haus tas cov tshuaj xwb los tsis tas no, cov tshuaj no mas feem haus ib hlis na. Cov tshuaj no kuv qhia nej tias kuv tsis paub tias xyov li cas lawv haus li cas na, kuv haus na, ib pob na, ib pob loj no ces muaj 10 pob me nyob hauv na. Ces no yog ib pob me na cov no na. Nej saib ne, puav leej yog no ntawv Nplog no ne. Sab no yog ntawv Nplog na, ntawv sab laug na. Ces zaum no ces cov no ces yog cov tshuaj no kuv yuav tau los na yom. Yuav tau los tab yuav rau ib tug no neej tsa phooj ywg xwb na. Ces kuv yuav tau 10 pob no los thiab tab kuv qhia nej na, cov pob tshuaj no ces nws yog ntoo es lawv muab txhoov no xwb na. Cov tshuaj txhoov li no xwb na. Cov txhoov li no ces koj tsuab ib zaug rhaub ces koj rhaub ib nyuag qhov dej me me thiab koj tsuab ib nyuag txaum me me no xwb na. Koj rhaub rau hauv lauj kaub. Thaum txiv hlob Ntsuab Vaj hais tias kom haus li peb plaub hnub ces koj mam muab qhov ntawd pov tseg, tab sis mas kuv mas kuv tsis pov tseg na. Koj tsuab ib nyuag txaum me me no rau hauv lauj kaub hwj dej, koj lub lauj kaub hwj dej ces koj muab no rhaub haus na yom. Koj haus tas qhov ntawd haus thaum twg tau koj nqi dej xwb ces haus twg tau. Tab kuv txiv hlob Ntsuab Vaj hais tias kom haus plaub zaug tej ces muab pov tseg no mam rhaub mam rov qab tsuab ib nyuag txaum me rov qab rhaub haus. Tab sis mas kuv tsis pov tseg na, rau qhov tias tshuaj xwb ces kuv khuv xim ces kuv cia qhov ntawd nws nyob nws hauv ces kuv rov qab tsuab ib qho ntxiv, tsuab rov qab ib txaum me no haus tas ces kuv rov qab tsuab ib nyuag txaum me rov qab ntxiv rau ntawd ces kuv pheej rhaub li ntawd haus xwb na. Kuv haus tau ze ib tog li na. Txiv hlob Ntsuab Vaj ntawd nws hais rau kuv no na yom, cov tshuaj no yog hais tias koj haus tas es koj no tas cov tshuaj los los yus txhob maj tas kev cia siab, nws mam zoo zuj zus no na. Ces kuv haus tas kuv haus raws ib yam nws tham ntawd ces kuv haus tas xya pob no xwb na. Cov kuv haus tas xya pob xwb ces tshuav peb pob ces kuv cia tsis haus na yom, ces kuv rov qab los ces xyoo tas 2022, ces kuv rov qab los rau nram tim no, kuv rov qab los tub tab nram daim no ces kuv mam li no, kuv mam muab cov tshuaj, muab peb pob no los pem tsev ces xws li poj niam muab rau tus niam tais na. No lawv twb sau khav khav sab nraum no sau ntawv Hmoob tib si na. Tshuaj kho mob zoo duav ne, pob txha tais leeg. Qhov no ces hauv no ces ib yam nws sau tib si ntawv no, muaj ntawv Nplog ntawv Hmoob, muaj ntawv Hmoob no na, muaj ntawv Nplog sib sawv daws. Cov no ib yam nws txwv tsis pub noj na yom. Txwv tsis pub noj ne, txwv tsis pub, qhov no ib yam nws haus kom txwm 30 hnub ne. Qhov no yog kuv muab nyeem qhov ntawd rau nej. Tshuaj kho mob zoo duav ne, mob pob txha tais leeg ne, qhia siv rhaub haus xwb. Ib hnab ua peb zaug rhaub, ib zaug siv li ntawm 1 lib dej li ntawm hauv ib hnub na, haus kom txog li ntawm 30 hnub xwm yeem na. Ho cov caiv tsis pub, tsis pub thaum haus cov tshuaj no es caiv na, txwv tsis pub nqa hnyav txog li ntawm 5 kis lus ne. Txwv tsis pub noj, qhov no yog sau ntawv Nplog xwb kuv tsis paub na. Txwv tsis pub haus cawv thiab haus npias ne. Ces qhov no ces no nws sau tib si nyob hauv no na. Ib yam cov tshuaj, cov tshuaj no ces yog, cov tshuaj no ces yog cov kuv yuav los na. Ces twg twg yog tias yuav no ces kuv ho rov qab kom lawv rov qab xa los na. Ua ntej no mas ib yam kuv hais rau sawv daws coob tus hu rau kuv na yom. Coob tus hu rau kuv tab sis kuv hais no na yom, li ntawm kev haus tshuaj no mas nyias muaj nyias roj ntsha. Tsis yog hais tias yog kuv tsis thooj ib yam kuv tej yog tias yog yuav tshuaj es yog ib yam yuav ua muag tshuaj ua luam na yom. Ces kuv tsis ua li ntawd na, ces kuv qhia nej hais tias kuv tsis ua luam tab sis mas kuv paub tias yog tus twg mob lawm ces kuv no pab yuav tshuaj rau nej xwb na yom. Pab yuav tshuaj rau nej xwb, pab xa rau nej xwb, yog nej tias nej muab me ntsis nqi taw rau kuv los haj yam zoo, ho tsis muab los kuv kuj tsis no, nej them txaus nyiaj rau pob tshuaj xwb ces kuv kuj tsis, thiab nqi xa rau nej xwb ces kuv kuj tsis no tu siab thiab. Qhov tseem ceeb ntais tus twg muaj mob lawm ces thiaj paub na, kuv hais nej na. Tus twg yog tias muaj mob lawm ces koj thiaj paub thiab koj thiaj li pom tau tias yam tshuaj nws muaj nqi na yom. Ces cov tshuaj no ces yog kuv yuav los zoo, kuv yuav los haus zoo lawm. Ho ib yam kuv hais na yom, neeg no mas nyias muaj nyias roj ntsha, tej tug mas ho rog rog ces nws ho ib yam nws ho cev nws ho hnyav rau nws lub duav na yom, ces nws ho tais leeg yus ho paub tsis tau thiab. Ho kuv muaj, kuv hnyav li ntawm 67, 66, 67, 68 kis lus xwb. Ces muab qhia nej li ntawd, cov tshuaj no ces yog nyias muaj nyias roj ntsha haus. Kuv kuj tsis lav, kuv tsis yog tus muab kiag tshuaj tom hav zoov los, kuv kuj tsis lav hais tias tus twg haus los yuav zoo na, tab sis mas tus ib yam nws tus kws tshuaj, tus tswv cov tshuaj na, ces nws yeej hais tias zoo tiag li na, nws yeej kho dab coob li ntau tus lawm, yeej kho dab zoo coob thiab nws yeej ib tug kws tshuaj thiab na yom. Ces qhov no pib xub thawj los ntais ces nws hais nws muaj mob ces mus rau sab Thaib teb ces lawv yuav kom phais no na yom. Ces nws tsis phais ces nws thiaj nrhiav tau cov tshuaj, ces nrhiav tau cov tshuaj no ces kho zoo na. Ces nws yog tus kws tshuaj nyob rau sab teb chaws Nplog ces nws muag xwb na. Ho nej sawv daws leej twg ho hais tias txaus siab thiab tiv tauj rau kuv no ces hu rau kuv tus xov tooj li ib pliag kuv mam qhia kuv tus xov tooj thiab muab rau nej kom nej paub, kom nej no twg twg tias tiv tauj xav tias yuav tau los kuj, kuv muab cov, kuv mam li tiv tauj cov tshuaj rau nej thiab. Kuv tus xov tooj yog 0914789833, 0914789833. Ces yog no muab neem ntawv Nplog, ces kuv mam li muab neem ntawv Nplog raws ib yam ntawv Nplog rau ntawv Laus rau nej thiab na. 0914 ne, 0914789833, 0914789833, 0914789833. Yog ho tus ib yam Việt Nam 091, tus số yog 0914789833, 0914789833. No yog kuv tus, kuv qhov kuv nyuam qhuav nyeem tag no ces kuv tus no số điện thoại na. Ces twg twg kam thấy hais tias yog xav yuav cov tshuaj no no ces ho tiv tauj rau kuv, kuv ho kom no txiv hlob Nuj Vaj rov qab xa los. Ua ntej no ces kuv yeej xav tias kav liam ib yam txiv hlob Nuj Vaj kuv yuav los haus zoo thiab kav liam nws no, tab sis kuv xav tias leej twg muaj mob ces thiaj paub ces kuv twb hu rau txiv hlob Nuj Vaj hais tias yog no kuv kuj xav hais tias yog txiv hlob Nuj Vaj xa tau ib co tshuaj rau kuv ntawm no es kuv mam li faib ib yam mam li muab rau nej na yom. Twg twg muaj, twg twg xav yuav no ces mam muab muag los xa rau nej na yom. Ces yog tom ntej no yog tias sawv daws yuav coob no ces tej zaum kuv yuav kom txiv hlob Nuj Vaj xa ib co los rau kuv. ntawm tỉnh Nghệ An no ces kuv mam li muab phân phối, mam li muab faib, mam li muab faib cov tshuaj leej twg yuav ces mam muab xa rau nej na yom. Ces qhov no muab qhia rau tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws na, yog hais tias leej twg tsis nkag siab no ces hu xov tooj rau kuv yom, kuv tus xov tooj yog 0914789833, 0914789833, 0914789833, kuv tus số điện thoại yog tus ntawd na. Los yog twg tsis tau nkag siab no ces hu rau kuv, kuv mam li qhia qhov tias ib yam mob na yom. Ces sib ntsib li no na, yog tus twg txaus siab no ces lossis ib yam nws hais tias nws kawg no ces ho hu xov tooj rau kuv lossis yam kuv mam li ho kom lawv xa los thiab, ho tsis tas tom ntej no kuv tseem kom txiv Hmoob Ntsuab Vaj xa cov tshuaj kom ntau los rau no na yom. Yog leej twg yuav no ces ho hu xov tooj rau kuv na. Peb sib ntsib li no thiab, tus twg ho tsis nkag siab no ces hu xov tooj qhia kuv.